Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Таврана янраттарса шӑнкӑрав сас пачӗ. Кӑҫал республикӑра 146 пин ытла вӗренекен парта хушшине ларчӗ. Чӑваш Республикине виҫҫӗмӗш валта килсе ҫитмелле. Чулхуларан ишеве тухнӑ кимме Майя Костина спортсменка ятне панӑ. Шупашкарта нумай хваттерлӗ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсене ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Энергие перекетлекен тӗп юсав программипе тӑхӑр ҫуртра пурӑнакан усӑ курнӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ вӗрентӳ ҫулталӑкӗн пуҫламӑшӗ. Шкулта ӗҫлекенсемшӗн те, парта хушшине ларакансемшӗн те хумхануллӑ самант. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази Сколково шкулӗсен ассоциацине кӗрет. Вӑл Раҫҫейри вӗрентӳ министерстви ҫумӗнчи сӑнавпа аталану лапамӗ шутланать. Гимназин тӗп тӗллевӗ пӗлӗве хӑнӑху урлӑ илме майсем туса парасси. Хӗрлӗ, шурӑ, сарӑ чечек пуххисем йӑтнӑ ачасем шкулалла утаҫҫӗ те утаҫҫӗ. Шупашкарти Агаков урамӗнчи пиллӗкмӗш гимназире ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1615 ача парта хушшине ларать. Вӗсене пӗлӳ тӗнчине кӗртсе яракансем, ыран пӗрремӗш пулма, икар пек ҫӳлелле вӗҫме хӑнӑхтаракансем, вӗрентекенсем. Гимназин икӗ корпусӗнче 135 вӗрентекен куллен урок ирттерет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 26-шӗ ҫамрӑк специалистсем. Вӗсем те паян пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа килекенсем пекех пӑлханаҫҫӗ. Акӑ тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ҫамрӑк учительсемшӗн, пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансемшӗн, пӗлӳ пухма пур килекеншӗн те таврана янраттарса шӑнкӑрав сас пачӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче пӗрремӗш класа килнӗ икҫӗр вунӑ ачан ҫӗннине, интереслине пӗлме тивӗ. Гимназире вара тавракурӑма анлӑлатма темӗн те пур. Апат-ҫимӗҫ лабораторийӗнче техӗмлӗ ҫимӗҫ хатӗрлеме пулать. Тутӑ асамлӑхне ҫӳрекенсем ним мар панулмие кӗленче евӗр карамельпе хуплама пултараҫҫӗ. Кунтах шкул завочӗ те пур. Ҫӗлеме, тӗрлеме, юсама темӗн те тума вӗрентеҫҫӗ кунта. Шкул завочӗ ачасене хавхалантарма, ӗҫе хӑнӑхтарма, шкул урокӗсем хыҫҫӑн вӑхӑта перекетлӗ, вырӑнлӑ, тухӑҫлӑ, пултаруллӑ ирттерме пулӑшать. Шкул заводӗнче ачасем харпӑр хӑй аллипе ӗҫлесе тунӑ япалана хаклама вӗренеҫҫӗ, хӑйсен пушӑ вӑхӑта тухӑҫлӑ ирттерме хӑнӑхаҫҫӗ. Пӗрремӗш хут шкула ҫӳреме пуҫлакансем валли наука лабораторийӗнче ятарлӑ «Кӗркунне тӗсӗсем» экскурси ирттерӗҫ. Ҫулҫӑ мӗншӗн симӗс? Унӑн куҫӗсем пур-и? Лабораторире пулса курнисем нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Хлорофилл отлично выделяется и появляется характерный зеленый цвет. Тем самым мы что узнаем? Мы узнаем то, что листья у нас становятся зелеными как раз благодаря этому веществу. Кӑҫал республикӑра 146 пин ытла вӗренекен парта хушшине ларать. Ачасене тарӑн пӗлӳ парса ыранхи куна хатӗрлемелле. Влаҫра тӑрӑшакансем ҫак тӗллеве мала кӑлараҫҫӗ. Кӑҫал пилӗк направленипе профориентаци пуҫлатпӑр. Ӗнтӗ ачасем шкул сакӗнченех тӗрлӗ енлӗ специалистсемпе калаҫса хӑйсен пулас професси кӑткӑслӑхӗсене пӗлме пултарӗҫ. Вара ҫавӑнпа, паллах, вӗсен хӑйсен пулас профессийӗ патне интересӗ те нумайрах пулӗ, мӗнле пӗлӳсем илмеллине те пӗлсе тӑрса вӗсем тарӑнрах вӑл япаласене тӗпчеме пултарӗҫ. Ҫак ӗҫе лайӑхрах пурнӑҫа кӗртсе пыма май пултӑр тесессӗн эпир, паллах, ӗнтӗ шкулсенче тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ лабораторисем туса парса пырӑпӑр вӗсене ҫак енӗпе ӗҫлеме. Кӑҫалтанпа эпир ӗнтӗ пӗтӗм шкулсене питӗ тарӑн модернизаци туса вӗсене паянхи ҫӗнӗ стандартсене ҫитерсе ачасене валли питӗ хӑтлӑ условисем туса пама пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ ҫак ӗҫе 53 шкулта туса пӗтерӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем, ҫӗнтерӗве ҫывхартнисем ҫинчен нумайрах каласа памалла. Ҫак тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ те пӗлӳ кунӗнче паттӑрлӑх урокне. Шупашкарти Атӑл шырав клубӗн пайташӗсемпе волонтерсем Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули урокра ҫӗннине нумай пӗлчӗҫ. Кӑҫал Раҫҫей Президенчӗ Шупашкара ӗҫ мухтавӗн хули хисеплӗ ята панине пӗлтерчӗ. Уҫӑ урок вӑхӑтӗнче ачасем мӗншӗн Чӑваш Ен тӗп хули ҫак чыса тивӗҫнине пӗлчӗҫ. Шупашкартан вӑрҫа 14 пин ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 5 пинӗ тӑхланлӑ ҫумӑр айне лексе каялла таврӑнман. Ҫав вӑхӑтрах тӗп хулари предприятисенче пин-пин ҫын вӑй хунӑ. Ӗҫре тата вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартнисенчен 70 проценчӗ чыс-хисепе тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫамрӑк ӑрӑвӑн та, пурин те совет халӑхӗн паттӑрлӑхне манмалла маррине, асра хӑвармашкӑн палӑксем уҫмаллине каланӑ. каларӗ. Республикӑра ку енпе тимлеҫҫӗ те. М-7 трасса ҫинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене асӑнса мемориал комплексӗ тума палӑртаҫҫӗ. Тӑватӑ метр ҫурӑ ҫӳллӗш, 38 стеллӑран тӑрать. Унта районсен паллисене вырнаҫтараҫҫӗ. Сӳнми ҫулӑмпа лапам, ешерекен йывӑҫсем тата ытти те. Ҫаксем пурте чӑваш халӑхӗн паттӑрлӑхне кӑтартмалла. Паянхи ачасен те ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн та пурин те паян пурӑнакансен пирӗн унччен пурӑннӑ ӑрусен паттӑрлӑхне, вӗсен хӑйсене шеллемесӗр пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пурӑнса ирттерсе вӗсене тивӗҫтерсе пырассишӗн хӑйсене шеллеменнине ӗнтӗ астуса, ҫавна тӗпчесе паянхи йывӑрлӑхсене ӗнтӗ вара пирӗн пачах та урӑхла пӑхма май парать. Атӑл шырав ушкӑнне ҫӳрекенсем халӑх паттӑрлӑхӗ пирки ытти ачасенчен ытларах та пӗлеҫҫӗ. Каска, саперӑн кӗреҫи, мина юлашки. Вӗсем Смоленск тата Новгород облаҫӗсенче шыраса тупнӑ кашни япала хӑй шӑпа, истори. Вӗсем халӗ Шупашкар чиккине кӗрекен авал Усадки ялӗ пулнӑ вырӑнта лартнӑ палӑка пӑхса тӑраҫҫӗ. Хӗлле унта пыракан ҫула тасатаҫҫӗ. Палӑк ҫинчи 37 сӑнӳкерчӗке лайӑхлатса «Вилӗмсӗр полк» онлайн-акцие хутшӑннӑ. Ачасем пуҫлӑхсенчен пулӑшу та ыйтрӗҫ. Ҫак палӑк пуррине пурне те пӗлтермелле. Унта ятарлӑ паллӑ лартмалла. Никам та асран тухмасть, нимӗн те манӑҫмасть. Ҫак тӗллев вӗсен. Влаҫра тӑрӑшакансем вӗсен пуҫарулӑхне ырласа пулӑшма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Тин ҫеҫ алла диплом илнӗ пике Евгения Мальчугина та кӑҫалтан тӑван шкулта ӗҫлеме пуҫлать. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире иртнӗ унӑн ачалӑхӗ. Студент кунӗсем те иртсе кайнӑ пулин те, пӗрремӗш шӑнкӑрава вара вӑл пӗрремӗш класа каякан ача пекех пӑлхануллӑ кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илчӗ. Евгения хальхи йышши технологисемпе усӑ курса шкулта ӗҫлесшӗн. Акӑлчан чӗлхипе тухакан радиохыпарлав юрӑ-кӗвӗ сыпӑкӗсене итлесе, юрласа, тӗрлӗ кино ӗҫсене пӑхса шӑпӑрлансене Шекспир, Бернс хайлавӗсемпе паллаштарасшӑн. Хальхи йышши ҫынсен акӑлчан чӗлхине пӗлмеллех. Ҫавӑнпа тӗп тӗллев – чӗлхе пӗлӗвӗн уҫлӑхӗнче ачасемшӗн тантӑш пулса тӑрасси, тет Евгения Денисовна. Действительно, этот день такой немножко нервный. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ маншӑн питӗ хумхануллӑ кун. Малашлӑх хӑратать. Ҫапах та мана ҫутӑ пуласлӑх кӗтессе, йывӑрлӑхсем хыҫа юласса шанас килет. Йӑлтах палӑртнӑ пек пулса тухасса шанатӑп. Шкулта ӗҫлекенсем хӑйсем патне ҫамрӑк вӑй хушӑннӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Хӑйсен пӗлӗвне, ӑсталӑхне ҫамрӑксемпе пайласси йӑлана кӗнӗ ку гимназире. Евгения Мальчугина пӗчӗкренех акӑлчан чӗлхине юратнӑ. Вӗрентекен пулас шухӑш вара ашшӗ-амӑшӗ ҫине пӑхса ҫуралнӑ. Вӗсем аслӑ пӗлӳллӗ педагогсем. Евгения хӑйне тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшать. Тавракурӑма анлӑлатнисӗр пуҫне ал ӗҫне те ӑста. Велосипеда утланса ҫил хӑвалама, Шупашкар илемӗпе киленме юратать вӑл. Хальхи йышши гаджетсӑр пуҫне ҫынра чун пуянлӑхӗ те пулмалла тет ҫамрӑк вӗрентекен. Чӑн-чӑн вӗрентекен пулас ӗмӗтпе пурӑнать пике. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Николай Скворцов, Георгий Кривошеин. Елчӗк районӗнче ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑхпа туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта крахмалран нефть уҫланӑ ҫӗрте усӑ куракан хутӑшсем тата ытти япала туса кӑларма тытӑнчӗҫ. Елчӗк районӗнчи ҫӗнӗ предприятисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Улатимӗр ялти ытти арҫын пекех маларах республика тулашӗнче ӗҫ шыранӑ. Паян вара Елчӗк районӗнчех вӑй хурать. Ҫак шуртӑм, тӗслӗхрен, асфальтпа бетон ҫул сарнӑ ҫӗрте кирлӗ. Мускав-Хусан пысӑк проекта пурнӑҫа кӗртме кунти строительство материалӗпе усӑ кураҫҫӗ. Эп халь звездкӑна регулировка тӑвап, ленточный конвейер ҫине, ун хыҫҫӑн каять дробилка ҫине, типӗтсе кӑларать та вара ҫак продукцине М-12 трасса ҫине асфальт ҫине хутӑштараҫ. Завода паян кӑна уҫнӑ пулин те ӗҫченсем ака уйӑхӗнченех тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе предприятире ҫичӗ ҫын вӑй хурать. Тепӗр вунпиллӗкӗшне ӗҫе илме палӑртнӑ. Минерал порошока туса кӑлармалли хатӗре хӑйсемех пуҫтарса лартнӑ. 50 миллион тенкӗлӗх механизм талӑкра 300 тонна тухӑҫ пама пултарать. Кунта вӑй хуракансен ӗҫ укҫи 40 пин тенке яхӑн пуласса шантараҫҫӗ пуҫлӑхсем. Патреккелсемшӗн ялта ҫӗнӗ цех уҫӑлни чӑн-чӑн уяв. Елчӗкри тепӗр предприятире модификациленӗ крахмал туса кӑлараҫҫӗ. Тин ҫеҫ уҫӑлнӑ цехра нефть уҫламалли хутӑшсене тӑвӗҫ. Раҫҫейре ку ҫакӑн йышши тӑваттӑмӗш предприяти. Инвесторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, крахмала тырӑран уҫласа кӑларӗҫ. Ку вара вырӑнти ял хуҫалӑх предприятисене усӑллӑ пулать. Чем короче логистика, тем выгоднее для нас. Логистика кӗскелсен пирӗншӗн лайӑхрах. Ҫавӑнпа та вырӑнти хуҫалӑхсене пирӗн пата килме чӗнетпӗр. Тархасшӑн, чи малтанах ку вырӑнта пурӑнакансемшӗн усӑллӑ пулӗ. Енчен те килмесен эпир тырра республика тулашӗнчен кӳрсе килӗпӗр. Предприятире паян 41 ҫын ӗҫлет. Ӗҫ укҫи 26 пин тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ цех уҫӑлнӑран тата вуннӑ ҫынна илӗҫ. Производствӑсем вырӑнти материалсене тирпейлесе ҫӗнӗ продукци кӑларни, паллах, питӗ савӑнтарать. Эпир ҫак предприятисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем парса ҫакӑн пек ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшса пырӑпӑр. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Скворцов. 2 миллион вырӑнне 400 пин тенкӗ. Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсене ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Ҫакӑ укҫа-тенкӗ перекетлеме те, ӗҫе хӑвӑртлатма та май панӑ. Ку ҫуртра пурӑнакансене ҫывхарса килекен сивӗ кунсем хӑратмаҫҫӗ. Урамри сывлӑш температурине кура ятарлӑ датчик ӑшӑ тытӑмне систерет. Кулленхи пурнӑҫа цифра меслечӗсем ҫитнипе кунта пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта коммуналлӑ пулӑшушӑн унчченхинчен сахалрах тӳлеме тивӗ вӗсен. Ҫӗнӗлӗхе энергие перекетлекен тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерме субсиди уйӑрса панипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫакӑн валли нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен ятарлӑ счет пулмалла. Тӗп юсав валли уйӑрнӑ укҫан пӗр пайне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Унпа вара ытти ӗҫсене ирттерме те пулать. Калӑпӑр, тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ ҫӗре яма. Тӑкаксен 80 процентне каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Ҫав шутра кил-ҫурта ӑшӑтмалли тата вӗри шывпа тивӗҫтермелли ӗҫсем, подъездра светильниксене улӑштарсан тата ну, 20 ытла ӗҫсем ӗнтӗ. 2020 ҫулхи итогӗсемпе, пӗтӗмлетӗвӗпе илсен Раҫҫей Федераци шайӗнче Чӑваш Республики, ҫав шутра Шупашкар хули, чи лайӑх старт номинаци выляса илчӗ. Энергие перекетлекен капиталлӑ юсав программӑпа пурӗ Шупашкарти тӑхӑр нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта симуляципе аккредитаци центрӗ тата ӑсталӑх лаҫҫисем хута кайрӗҫ. Ку медицина тытӑмне пысӑк квалификациллӗ кадрсемпе тивӗҫтермелле, медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстермелле. Добрый день, да. Здравствуйте. Штамп есть, дата 31 августа, амоксициллин. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов эмел илмелли рецепт парсан Шупашкарти медколледж студенчӗ Мира Чубарова малтан кӑштах хумханса кайрӗ пулмалла. Кирлӗ эмеле хӑвӑртрах тупаймарӗ. Ҫапах та кӑштахран хӑйне алла илсе шаннӑ тивӗҫе пурнӑҫларӗ. Препараты. Вот. Спасибо. Можно я еще посмотрю, да? И вы должны поставить отметку о том, что да. получен препарат, да? Эмел илнине рецептра палӑртмалла, ӑна хӑҫан тата миҫе ҫимеллине аса илтермелле. Аптекӑра ӗҫлекенсен кашни эмел пирки пӗлмелле, сиен тата усӑ енӗсене ӑнлантармалла. Чӑн-чӑн эмеле ултавлинчен уйӑрмалла. Ҫак пӗлӗве шӑпах фармацевтика пӳлӗмӗнче илме пулать. Пӗлӳ кунӗнче Шупашкарти медицина колледжӗнче тата икӗ ҫӗнӗ мастерской ӗҫлесе кайрӗ. Пӗринче медицина анализӗн лабораторийӗ пулать, тепринче утайман ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ кӳме вӗрентеҫҫӗ. Халӗ юнсӑрласа та ҫана микроскоппа пӑхатпӑр. Унта эритроцит, лейкоцит, унсӑрӑн пуҫне тромбоцит сене пӑхатпӑр. Унсӑрӑн пуҫне лабораторный счетчиксемпа вӗсене шутлатпӑр та карен специальный формулӑпа вӗсене вычислять тӑватпӑр. Эритроцитсен нумай пулмалла, мӗншӗн тесен ну вӑл юн клетки. Лейкоцитсен ытлашши нумаях пулать ҫук, мӗншӗн тесен нумай пулни вӑл чирӗ организмра пур пирки ҫинчен калама пултарать. Ку кабинетри ҫӗнӗ оборудовани пациентсене тӗрӗс пулӑшу, васкавлӑ пулӑшу ӗҫне тӗрӗс ирттерме, пациент ҫинче уколсем тата тӗрлӗ манипуляцисем ирттернӗ чухне кулянмасӑр, васкамасӑр ӗҫе тӗрӗс тума вӗренме пулӑшать. Мастерскойсене хута яма медицина колледжне ҫамрӑк профессионалсем федераци проектне хутшӑнни пулӑшнӑ. Вӗсем грант ҫӗнсе илнӗ. 8 миллион тенкӗ нухратпа пӳлӗмсене медицина хатӗрӗсемпе пуянлатнӑ. Тепӗр 1 миллион тенкӗ республика хысни уйӑрнӑ. Пӳлӗмсенче юсав ӗҫӗсем ирттерме колледж та 4 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Тавракурӑма пулас тухтӑрсен кӑна мар, халӗ сыватмӑшсенче ӗҫлекенсен те ӳстерсех пымалла. Шӑпах ҫак тӗллевпе тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерекен институтра симуляципе аккредитаци центрне уҫрӗҫ. Ҫак симуляционно-аккредитационный центр уҫӑлни питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен тухтӑрсене вӑл пулӑшать ӑсталӑхне туптама. Вӗсем чӗрӗ ҫынсем ҫинче мар, манекенсем ҫинче ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ. Шур халатлисем малашне пурте аккредитаци тухма е квалификацие ӳстерме Чӑваш Республикинчех пултараҫҫӗ. Ӑна валли ку центрта пӗтӗм май пур. Иртнӗ ҫулта кӑна 2000 ытла ҫын ӑсталӑхне ӳстернӗ. Ҫӗре яхӑн медицина ӗҫченӗ ҫӗнӗ специальноҫ алла илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Атӑл тӑрӑх шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен карапсем иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче Шупашкартан Хусана ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫитмӗлмӗш ҫулсен вӗҫӗнче вара Самар, Жигулевск, Чулхула хулисене халӑха турттарнӑ. Унтан юханшыв ҫулҫӳревӗсем хупӑннӑ. Халӗ вара вӗсем ҫӗнӗрен вӑй илсе пыраҫҫӗ. Малашне республикӑра пурӑнакансен те Атӑл илемӗпе киленме ытларах май пулӗ. Кӗҫех Чӑваш Республикине виҫҫӗмӗш Валдай кимӗ килсе ҫитӗ. Ӑна Чулхулара шыв ҫине антарнӑ. Вӑл паллӑ парашютист, пилӗк хутчен тӗнче чемпионӗ пулма тивӗҫнӗ Майя Костина ячӗпе хисепленсе тӑрӗ. Паллӑ спортсменка хӑй те тулли кӑмӑл-туйӑмпа савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва ҫитрӗ. Карап мӑнаҫлӑхӗпе ҫывӑхрах паллашрӗ. Ҫӳл тӳпене парӑнтарма пултарнӑскере карап вӑй-хӑвачӗ чӑннипех тӗлӗнтерме пултарчӗ. Майя Костина хумхану, ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ туйӑмӗсене пытармарӗ. Ура! Коснулся воды. Эмоции, конечно, переполняют. Чунра мӗнлерех кӑмӑл-туйӑм хуҫаланнине палӑртма сӑмах та ҫитмест. Пӗр енчен, хамӑр ҫӗршывшӑн мӑнаҫлӑх туйӑмӗ, ҫакӑн йышши кимӗсене ӗҫе кӗртме май пурришӗн. Тепӗр енчен, хамӑншӑн та пысӑк чыс та хисеп, кимме ман ята пама кӑмӑл тунӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Маншӑн пысӑк кӗтменлӗх темелле. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх карапа шыв ҫине антариччен тасатса сӑвапларӗҫ. Валдайсем 45 вырӑнлӑ. Сехетре 65 ҫухрӑм таран хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кимӗсем Хусанах ҫитереҫҫӗ. Пассажирсен шутне кура ытти маршрутсене те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӑл шутра Чулхулана та. Сӗнтӗрвӑрринче тата Куславккари Атӑл ҫыранӗсене хӑтлӑх кӗртнӗ хыҫҫӑн Валдайсем унта та ҫӳреме пуҫлӗҫ. Унӑн ӗҫӗсене хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те аван пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищинче Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗн Анатолий Рыбкинӑн «Тӑван килӗмӗр Чӑваш Ен» ятпа курав уҫӑлчӗ. Иртнине асра тытса паянхине ытларах юратма, хаклама вӗрентет вӑл. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ваҫликасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Рыбкин Шупашкарти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӑсталӑха малалла туптаса ҫӗршыври чи сумлӑ Репин ячӗллӗ ӳнер академийӗнче пӗлӳ илнӗ. Унтанпа Питӗрте пурӑнать пулин те тӑван тӑрӑха час-часах килсе ҫӳрет. Пӗлӳ кунӗнче хӑй вӗреннӗ училищӗри студентсемпе тӗл пулма, курава уҫма ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ тет вӑл. Анатолий Петрович питӗ патвар таса чунлӑ, питӗ пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Вӑл хӑй Санкт-Петербургра пурӑнать пулсассӑн та хӑйӗн Чӑваш Енне, хӑйӗн чӑваш ялне, хӑйӗн халӑхне питӗ юратса хӑйӗн ӗҫӗсенче кӑтартать. Сӑнарсем урлӑ, пейзажсем урлӑ, чечексем урлӑ. Кураври произведенисен пысӑк пайӗ ӳнерҫӗн тӑван ялӗпе, унӑн илемӗпе, ҫут ҫанталӑкӗпе, ҫывӑх ҫыннисемпе ҫыхӑннӑ. Амӑшне халалланӑ ӗҫсем те чылай. Ну, ман пурнӑҫра хамӑн куравсем нумай пулчӗҫ. Пӗр ҫараллӑ ытла та пуль. Пур ҫӗртре те. Кашни хурав хӑйӗн, мӗнле каламалла, хӑйӗн истори пур. Ак ҫак хурав, выставкӑна хурава илсе килтӗм. Тӑрӑшрӑм чӑваш ҫӗршывӗ ҫинче ӳкернисене. Вот акӑ кунта картина тӑрать «Анне», «Мама, родительский дом». Виҫӗ метрлӑ картинӑна ӳкерме тӑватӑ уйӑх кирлӗ пулчӗ тет ӳнерҫӗ. Мӗн ӳкерессине те маларах палӑртса хумасть вӑл. Алла пир тытса сасартӑк хатӗрленмесӗр ӗҫлеме килӗшет ӑна. Курав Шупашкарти ӳнер училищинче авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Лисицын. Хастарсен шутӗнче пирӗн ентеш Елена Иванова спортсменка Токио хулинче иртекен Паралимпиадӑра кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Хӑйӗн пултарулӑхне ҫӑмӑл атлетика енӗпе туптакан спортсменка 100 метр дистанцие вунтӑватӑ тулли те ултӑ вуннӑмӗш ҫеккунтра парӑнтарма пултарнӑ аса илтеретпӗр. Сывлӑх енчен хавшакрах спортсмен спортсменсем хушшинче иртекен Олимп вӑййисенче 2012 ҫулта вӑл виҫӗ хутчен чемпион ята тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӑна хальхинче те медаль илме тивӗҫнӗ ятпа саламларӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе ярса пама, шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.